ilah uva thilha umpoi tia tahsan theilou jong ahipon. Apha aum le ase aum ding chu hetsa ahi. Tuni jong thusim khat nasei kit tautin, ithusim sei dingu chu ahile, kaloipa toh kagamlenna thusim ahi. Thusim chu isei masang uvin, like le subscribe bol lou lai hon eina bolpeh uvin lang. Chule thusim chu aban pan taute. Kaloipa toh hin nikhat hi gamlenga che dingin kakihou lhon tai. Kakihou lhon pen laitah hin kaloi khat ahung lut kit in, ama koma chu kaseipeh le anom tan. Ahung nopna ban in ahung nop kit